Tising nen Asanbani hatu ria bar sirme tom Baha porob leg re ninta aju seter akan saben ge haga ano mesi ko, babu tiko, mai tiko, machare dubuken ko, gomke ko, chomke ko, ondo side pe danang re nube re kakala etan ko, aling Ramrai Mundui tiking pe te, saben ge ikir kuem te ibil sibil johar ge. To abu enen porob na king kaji kira Mithun babu tiking chi abu nelke ge porob punai jau serma bani tu manating jau ting palnaya. Enena abu ho somaj ayar pat bu ayar idi tersa idi mente akin jagar kida. Ina sari keji. Mendo en mitere no mido osubidha bo tana. Chi abu na dama pari ja chilke mina. Jai jemor kacha jom, kacha jom tindim. Ha chi bano? Jai jemor kacha jom tang ga. Kaji te matlab bo tana Baha porob to na 25 tarik abu March, April, 25 March re. Mendo na jage gota ninta sumun to bano, eta apa ko supre palon tana tising, gapa ko nen mitere ko palon tana. Ina hoba tana dike china mendo eta eta jo somar palon do, sorkar abu chuti kai babu. Ale Bhubaneswar sen kene te, 13ta, panchta jilla ten ko sen kene te sorkar ta dabi leda, chi Mage porob ale marang porob, Baha porob ale marang porob. En bariye porob re ale Government of Odisha chuti emale tia dorkar mente. Jodi abu ina abu nije ge mid musing kau palnoya, kau manati, ende sorkar chike chuti emabu? Emabu e? Kage? Ende china abu chike huju sirma te mid musing palnoya to? Mid musing huju sirma te Mage porob, Baha porob, nischit rupe duniya sara mid musing palnoya, hoba ba? Ende sorkar abu urum bue, chi niku mido esu marang somaj mente. Na enka do urum do urum te bugeya. Chike chi aburen Keonjhar jilla re 11/2 jo, 11/2/24 tarik musing jo marang dunum hobalna, marang jumur hobalna, ende 25,000 ho ko undi led kowa. Ina ete sorkar jake na do hola dolo renga kana. Diku ko jake na do chokor renga kana ko. Chi abu proman kena abu nimin sangire Keonjhar disum re mina abu menteya. Ondo mise repeat te, Abu Keonjhar jila rege 3.5 lokho tara pura ho ko mena ko, soben ko te marang somaj, marang huda mena abu mente kaji. To ina mente apeman tara ardas, che abu huju serma te ninta diuri ko mena ko, diuri gomke ko mena ko, ako tara inya ardas binti, prarthana, chi abu huju serma te abu calendar re okon musing ge Mage porob taine, Baha porob taine, en musing ge bongai ke, en musing ge manating ke, endo mien galang rebu galang misene. Endo sorkar urumbu, dikko urumbu ko, ako borote buk chanab do. To en lekan kaji ko haya ko, na do pura ina ko kaling kaji. Porob punai palne teya sanskriti abu neya abu sanskriti ne, ondo neya abu unurum tene. Imin marang somaj menteya. Ina mente abu thik te palne ka, ina lote na king kai chuta lagiya, abu bhitar re ol parao kom geya, renge gorib tene so renge renge ge mena abu sobenta re min, diku de min ko marang marang ho ko bayo tana ninta orale injola min pure ringa hora kore truck ko gari ko marang marang gari ko tingu kene. En bhitar abu do mena chi banoa? Banoa? Endo abu ge soben bu paiti kurmut ten, era buri ten, hon buri soben bu paiti, menda abu do enka renge gorib obostha rege tain tene. Eta ako chanat ko ju tene, ako marang ho ko bayo tana, abu paiti ko tana ako. Chi bano? China imin komjori kena abu ente kabu manang bayo tana? Chiken komjori tain tene abu kabu marang bayo tana? Jabki abu ayare te mena abu, side te mena abu, upan japan somoy te abu pailo ho ko, mane manmi jibon soben pailo bu nam leda. Niku chanat tuju ken ko ako marang tana ko abu imin ayare tuju ken ko imin bu chanat regu tain tene. Ina reya matlab ba tana abu para banoa, seya banoa, socheton banoa, ono socheton mena, para mena, ende songhorsho life banoa, kurumutu pure kabu kurumutu ne. Chas tana bu mene abu mendo, abu ite eta ko pure chas tana. Para ol para tana bu mene mendo, eta ko pure non chakri nokri name tana. Endo do, abu nimre bu ulu ke ke, chi abu development lagi do, chitan pa tersa din lagi do, marang ho bayu lagi do, upuniya sutro mena, ina ba tana sikya, socheton, songhorsho ke te abu ayar pa bu ekjut ena mente kaji. Enne na abu hoba marang ayar patu marang idoa. Hoba chi bano? Abu chimina leka college honko mena ko nintar marda ti tule, chimina honko college padhaw akan honko. Imin pe undi kira menda api opuni moya leka nel kira. Ena mente na tape nang odhyay te odhiko nang college padhaw akan hokoa ti tulo te kaji. Jao, enda abu nintar Birsa Munda Somaj Marsal Akhra committee bai kira panchayat committee, enren ko na nintar mena ko kormokorta ko, gomke ko chomka ing aktar ardas, owa owa re soben honko padhaw te dorkar, ena akoa daitto taine. En daitto tain tene, chi abu na ne election hoba tana, abu okoy owa kai nam jom tana, okoy bhota kai nam jom tana, okoy card banoa, okoy school kai padhaw chidi tana, ina ko abu daitto ne do, Birsa Munda Somaj Marsal Akhra re ese marang daitto ne ko do. Ende na abu hoko dinga koa, ende abu holo ko nen akhra re ko jumung misen ko. Enkan kaji ko espure mena geya. Acha, tal ko sabe kena he. Bare do badrung ida. Nire mere nire me kule chara churu, tawata gutu doko sangare lida. Nire mere nire me noroli palari, raja banda doko helo dobole lida. Evening na he, ehob tarai na do. Na do ape pe na ko, na. Dureng the most, abu sanskriti taine chinteng dureng bu te susun sumen do kage. Susune bu singi singi susune, nide gudo, nide angong angkan kabo susune, honko padhaw kako bani te, endege na abu somaj onom sing ayar par development hobawa, ena te na nere tana bu nen surme abu dabi lida ale Bhubaneswar re. Chi ale nen election hoba tana ale nimin songkhe re 3.5 lokho, 4 lokho paka hoko mena leya. Ina mente ale Telkoi sodor re MLA ticket ale emale pe, no MP ticket ale emale pe mente dabi hoba lena. Jao ina nipa terpa esu pure osubidha hoba na abu abu bhitere re. Abu abu bhitere ko ladai chiked bue, ente Telkoi re ka namena. Sodor re ka namena. Mendo MP mido namakana, MP ticket namakana. Abu hoko. Okon hoa dwara abu bhasha ladai mena, All India Ho Language Action Committee president mena alinge. Birsa Munda Somaj Marsal Akhra president mena alinge. Apen ko sar sobenta ardas, abue ho na parliament to kuli dorkara. Dorkara chi bano? Okoy kaji bo abu antar parliament abu bhasa rea idikete? Na kako tai kintu okoy kako kaji kida. Delhi bu nir kida, Bhubaneswar bu nir kida, hobaina? Ka hobaina? China mente abu inkan ke tan ho ko, strong ho ko in parliament re kaji lagid bangkue. Bhubaneswar Bidhan Sabha re kaji lagid bangkue. Ina mente netora mido ho namakara abu ho tani. Ini chachal ketra abu saben misik ne Delhi te bu kuli. Kuli abu to? Abu 3.5 lokho voter ko saben mena bu. 3.5 lokho ho voter ko saben mena bu. Miyoda vote nipa terpa ala kasino saben ando maraya. Hoba chi bano? Rajniti tere mente alabu ului ke, rajniti jara jara mente alabu ului ke, niya do abu somaj re pe eme lagid te niya do kaji otana. Abu kako rumu tana diku ko. Chimteng ko rumbu abu chimteng parliament bu senoa, chimteng abu Bidhan Sabha bu senoa, enne na abu ko rumbu. Ho chi bano? Ina mente saben abu na esu pure poisa ko mena vote bundle te nipa tera poisa ko ema bu ges ina idi abu ina do. Saben party ko poisa ko mea bari api moya party ko mea saben poisa ko mea. Vote do chimeng bo mea. Miher bo mea. Ene ente uru kete bu abu hor bu marawe vote. Hoba mato? Mendo nine bu uru keke abu ho somaj re soben somaj den diku ko soben somaj ko nirjatona ko abu tene hile bu tene ko chenta bu tene ko otyachar kore bu tene. Ina rea protibad kabu dai tene. Ina protibad chimteng bu daiye, abu ol pora lena re protibad dai bu. Ina rea protibad chimteng bu kora daiye, abu oko chimteng sombidhan ko sena, chimteng Lok Sabha ko sena, Delhi ko sena, ende na protibad daiye. Abu chimteng miye sutem ru janging se kenoa, tondom se kenoa, galang se kenoa, ende do abu protibad bu em daiye. Thik ache bano? Ando pure kaling jagar mar ha ko, ando nine re aling ka jagar kaling tunui tene saben ga ando bisa aling pete ibil sibil sagun johar tabu.